Ол муннуктан Николай Николаев, күөх муннуктан Домжин Улу. Былырыын төрүттэммитэ сүүс сааһын бэлиэтээбит Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан Бүлүү Педагогическай кэллиэһинэн эппиэттээх үлэһитэ Николай Николаев каһылманнах. Арбитр Ходия Хаҥалас хапсаҕайын 13 сыллаах сеттон иһиттэн чөмпүйүөнэ, 14 сыллаах биэһэн тоҕус, 16 сыллаах биэһэн үс, үрдүк кыллаах алтан биир киһиттэн үс төгүллээх маастара Икки тыһыынча сүүрбэ кыһылга Нерюнгри куоракка «Вызов Южной Якутии» диэн Бурятия уонна Тыва регионнары кытталларынааҕы улахан түһүлгэ буолбутугар эмиэ Николай Николаев абсолютно түстэ уонна чемпионат аатырынан үс сахалыы түстэ Саха Республикатын сүүрбэ үс сыллаах биэримэй нүөмэрдээх чулуу хапсаҕайдьыта Сахаада спорт ассоциация лауреата тугуй? Николай Николаев. Николай Николаев Сахаада спорт ассоциация сүүрбэ үс сыллаах лауреата уонна Саха Республикатын.